Palimɛnt de ɛkspɛkt fɔ opin, fɔ resume next month. I think it's on the 15th or so of October. And then I understand se there are negotiations ongoing, meetings, you know, fɔ resolve. Among them, eh? Yes, well, among the two, you know. Nɔ, wi nɔ ivin bɛl dɛm, lɛ dɛn go palimɛnt o. But yes, well, you know what? Wi wish fɔ dɛm, lɛ dɛn go. I gud. Because parliament is interesting when you have divergent views. Yeah. Nɔto so? But they are not going to parliament. Nɔ de stɔp ɛnitin. But parliament, the laws, standing orders, and the constitution is very simple, straightforward. You need a quorum for any parliament to pass anything that is legal. And in this case, na 1/3 of the members of parliament. So in that case, we only need 44 people. 44. Ɛn fɔ naw, wi gɛt 95. So it means one more can join. Nɔ, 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 nɔ. Yu nɔ nid, a se 44 na in yu nid fɔ pas ɛnitin na lɔ, mek a lɔ. Na 44. Wi in palimɛnt. 132 people, a third of that, I think, is 44. So, yu go, fayn. Yu nɔ go, dat nɔ de stɔp palimɛnt. But it is much better if we mi put na ya, yusɛf tek, yu put yanda. We a se lɛ wi go so, se lɛ wi go so. Then we agree as to which way is better for all of us. Because we are trying to search for a solution we go kɛr Sierra Leone go bifo. We go mek di pikin dɛn lan buk. We go mek di pikin dɛn sabi skills. Dɛn lɛf fɔ go na strit. We di pikin dɛn no aw fɔ go plant rɛs, lɛ wi nɔ aks Chinese igen fɔ du am fɔ wi. Wi go gɛt fɔ de sɛn mɔni fɔ go bay rɛs frɔm Vietnam fɔ bring am kam na ya. Da mɔni we wi de sɛn is only going to help Vietnamese farmers. We rather give it to Sierra Leonean farmers. Mi yon 10 kɔp rɛs we a de bay fɔ de fɔ mi os, I rather bay am frɔm pipul dɛn we de plant di rɛs na ya instead of i go na Kuala Lumpur. Lɛ i go Mambolo. Da mɔni de. It will help other farmers to get into it. So na dat na in na prɛsidɛnt in Big Five. Yeah, I know. Because self-reliance. Of course, bikɔs a want fɔ tɔk briefly about the Big Five, you know, because the president also mentioned part of the Big Five, and he also talked about in main focus, you know, food sufficiency. Feed Salone. And Feed Salone. You know, dat de vɛri impɔtant, yu no, ɛn lɛk wi kin se, ɛmti bag nɔ de tinap. De fɔdɔm. So di prɛsidɛnt de vision fɔ ensure aw, yu no, i go chenj di narrative, lɛk yu mɛnshɔn, we wi de spɛn millions of dollars fɔ impɔt rɛs kam na Sierra Leone, ɛn at di ɛnd, wi stil de gɛt chalenj fɔ gɛt access to am. Ɛn wi stil go wit di Honourable Dr. Kandeh Yumkella sɛf bin de pat ɔf di entourage we gɛt fɔ champion da projɛkt de. Bɔt generally, aw yu si di international body buy the idea of the president of saying that at this time, i de chenj di narrative, yu no, wi stil de pe attention into education, but also lɛ wi chenj di narrative smɔl ɛn lɛ wi pe attention into food, because in the long run, if yu nɔ ebul fɔ put strategy fɔ gɛt a better ways in getting food done, dɛn i gɛt fɔ bi chalenj, yu no. That is challenging for everybody, challenging for the world economic community sɛf. Bikɔs we it nɔ de, dɛn go gɛt fɔ sɛn fɔ wi. Which means di wan we dɛn gɛt, dɛn gɛt fɔ kɔt de fɔ sɛn am fɔ wi. So they are happy that the president dɔn focus on an agenda fɔ mek wi produce enough on agriculture fɔ feed Salone. But feeding Sierra Leone this time, main object na fɔ gro rɛs, bikɔs Salone man we se, lɛ wi kam it, i se, us plas as? Bikɔs dɛn dɔn assume ɔlrɛdi se na rɛs yu dɔn kuk. Nɔto so? Dɛn nɔ de aks yu, sɔpoz na poteto wi de kam it ɔ na plantain. But it's no. While other countries like Uganda, the main staple food na banana. Raw banana. We na bɔyl dɛn de bɔyl am, miks am wit ɔl kayn sup, bit am to fufu, it am. In Cameroon, na plantain. Dɛn de it am, fray am lɛk aw dɛn de du, bɔt dɛn ɔlso de bit am, dɛn mek am to fufu. Dɛn mek plas ɔl kayn sup fɔ am. In Ghana, again, na gari, na fufu, na kasada. Nigeria, ivin na gari. So yu si, bɔt wi na rɛs. Ɔl dɛn kɔntri out there, these are things they grow. Uganda nɔ de import banana, they grow it. Cameroon nɔ de import plantain. Nigeria nɔ de import cassava, they grow it. So it's Ghana. So wetin yu de it, first of all, na de yu security stat. Security stat frɔm di bɛlɛ. If yu ebul provayd wetin yu de it. Otherwise, dɛn se, "He who pays the piper calls the tune." Yeah. So na di wan we de fid yu, na in de kɔntrol yu. Now we are expecting other people fɔ go rɛst ɛn kam gi wi, na wi de it, bɔt wi nɔ de gro am. So prɛsidɛnt se, "Let's focus on rice." But i also se, let us remember that the good Lord said, "Man shall not live by bread alone." In this case, rɛs nɔto in nɔmɔ fɔ de luk at. There are other things. Lɛk we a de kam na ya jɔs naw, a nɔ si rɛs yet fɔ it bikɔs a nɔ go na os yet. Bred ɛn sadin, na it. It's different. But the bread itself is also a problem bikɔs na ɔda pɔsin de plant di flawa fɔ bring am kam. So yu luk at tins we dɛn de, yu ebul gro na yu yon kɔntri. That is why in Nigeria, yu nɔ de yɛri bɔt fud ala ala de o. Bikɔs di yam na dɛn de gro am. Di kasada na dɛn de gro am. Di poteto na dɛn de gro am. Wi, di wan dɛn we de gro am, wi nɔ de it am. So wan, wi dietitian dɛn, wi nutritionist dɛn gɛt fɔ bigin de tich pipul fɔ se ɔda valyu de bay dɛn kayn fud ya. That's all part of the food. So the question we ask is, yes, the world support President Bio. In fact, a mɛnshɔn jɔs naw se i mit with the president of Slovenia. Yeah. One of the things they talked about is agriculture. How can we improve upon that? We i bin go Kenya, sɔri, Tanzania, we i go pan da Africa Forum, i mit with the Deputy Prime Minister of Ethiopia. Deputy Prime Minister tɛl am se dɛn gɛt a program naw we dɛn kɔl na Uganda se self-reliance. Dɛn de aks ɛvribɔdi fɔ tray fɔ gɛt yu yon bak gadin, we most of the vegetables you need, yu jɔs de go pik dɛn, bring dɛn kam. Ɔl dat de ridyus prɛshɔ on gɔvmɛnt fɔ impɔt fud and all that. So wi as Sierra Leoneans ebul fɔ ɛp wisɛf. Di ɔda de, a de rid wan atikul bay Post, a post we sɔmbɔdi rayt. Since a man called Nabe, I think Nabe, i de America sɔmwɛ. Is it Ohio? I dɔn stat. Na in kɔmyuniti, i de sɛn. Mek dɛn bigin kuk fɔ pipul once a week or something and gɛt dɛn ɔl de it. At least for once a week, pipul de gɛt gud fud. So somebody is saying, if wi ɔl ebul luk, identify wi yon communities where we contribute weekly or so, ɛvri wik, wi tray fɔ ɛp pipul fɔ mek dɛn. Yu si, all that is going to help us on the Feed Salone program. So all of these things, ivin dɛn we de na di diaspora, ɛn wi we de na ya, if we only think outside the box, wi ebul fɛn we fɔ ɛp wi pipul dɛn. So di ɔnga go ridyus.